Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto yr wythnos hon. Bydd yr oedfa hon yn oedfa gymyn heddi, ac os ych chi'n ymuno ni yn y cymyn, gai ofyn yn garedig i chi baratoi darn o fara a gwydred o ddiod. Gewch chi gyfle i wneud hynny wrth i ni fwynhau yr emyn cynta. Ond cyn hynny, gadewch i ni weddio dros Wcrain. Gweddiwn. Ein tad nefol, gwrando'n gweddi yn awr wrth i ni alw i gof ein cyfeillion yng ngwlad Wcrain. Gweddiwn arglwydd am ddatrysiad i'r gofid sydd yn y wlad honno. Gweddiwn am gwell ddealltwriaeth, gweddiwn am ras ac ymynedd, gweddiwn am heddwch a chyfiawnder i bawb. Yn enw Iesu Grist. Amen. Glanhau dyn gwahan glwyfus. Daeth dyn gwahan glwyfus at Iesu, ac erfyn arno ar ei lunia dweud, os mynnu, gelli fy nglanhau. A chan dosturio, ystynodd ef I law y chyffwrdd ag a dweud wrtho, yr wyf yn mynnu, glanheuer di. Yma dawodd y gwahanglwyf ag ef ar unwaith, a glanhawyd ef. Ac wedi ei rybuddion llym gyrrodd Iesu ef ymaith ar union, a dweud wrtho,
Gwylia nadd wedi ddim wrth neb, ond dos y dangos dy hun i'r offeiriad, ac o ffryma dros dy lanhad hyn orch mynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Ond, aeth yntau allan, a dechrau rhoi'r hanes i gyd ar goedd a'i deini ar led. Fel ne alla Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Yr oedd yn aros y tu allan, mewn llefydd unig, ac eto, yr oedd pobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Mae'r wythnos aeth heibio wedi bod yn un o gofio a diolch am rhai o ddigwyddiadau'r gorffennol. Dydd Mawrth diwetha, y cyntaf o Tachwedd, fe gawson ni gyfle i nodi 40 mlynedd ers sefydlu S4C. Ac efallai bod rhai ohonoch chi'n cofio'r raglen gyntaf ddarlledwyd ar y sianel newydd. Super Ted, wrth gwrs. Geson ni gyfle hefyd yn ystod yr wythnos i ymuno gyda Jonathan Davies, wrth iddo fe ddathlu carreg filltir bwysig iawn yn ei hanes, sef i ben blwydd yn 30 oed. Ac hefyd, di llun diwetha, sef yr 11 ar 20 o Hydre, fe gofion i'r dydd pan drechodd tîm rygbi Llanelli Seland Newydd ar Barc Ystrade ac ennill 9 pwynt i 3. Buddigoliaeth i'r tîm lleol yn erbyn cewri'r byd rygbi. Ac mae'n siŵr gen i y clywn ni llawer mwy am fuddugoliaethau yn ystod yr wythnosau nesaf, yn enwedig o gyfeiriad Qatar, gyda twrnament cwpan y byd yn cychwyn mewn cwpl o wythnosau, a phob lwc i dîm Cymru. Erbyn y 19 o Ragfyr, fe fydd y tîm buddigol yn codi cwpan y byd. Buddigoliaeth, victory yn yr iaith Saesneg. Pwy sy'n cofio'r victory fees tybed? Y losin a'i blas unigryw. Mae gen i gof plentyn o weld victory fees yn cael ei signo yn y capel, ac o ganlyniad, o'n i'n meddwl taw losin di sil oedd victory fees. Buddigoliaeth. Ond ni all yr un tîm na chwaith yr un unigoli'n hawlio unrhyw fuddugoliaeth, ond i bai bod nhw wedi paratoi ac wedi cymryd y camau cywir yn y lle cynta. Mae cymeryd y camau cywir mewn bywyd yn eithriadol o bwysig. Rwy'n siŵr eich bod chi fel finne wedi archebu rhyw gelficyn rhywdro, a'i fod wedi cyrraedd mewn flat pack. Wedi agor y blwch a thynnu'r darnau gyd mas, a gosod popeth mas yn deudi ar y llawr, fydda i wastod yn ysu am fynd ati yn syth i osod y darnau ynghyd. Fel ydw i'n gweld yn dda, ond stop. Mae yna un peth bach arall y dylid cymryd sylw ohono fe hefyd, sef y cyfarwyddiadau. Ar hyn a wna'r cyfarwyddiadau yw gwneud yn siŵr ein bod ni'n adeiladu'r celficyn wrth ddilyn trefen arbennig gam wrth gam. Lle bod ni'n mynd ati'n fyrbwyll a ffindo bod gyda'n un darn ar ôl ar y diwedd a ddylsai fod wedi cael ei osod yn gynt yn y broses. Mae'n bwysig yn bod ni'n dilyn y camau cywir. Mae'n bwysig yn bod ni'n dilyn y drefen a'r broses gywir. Mae'n bwysig cymryd y camau cywir yn y drefn gywir, a chredu yn y sawl sy'n cyfarwyddo ac yn arwain mwyn gweld buddigoliaeth. A mae hyn yn wir wy'n credu am fywyd hefyd. Ac wrth i ni edrych ar yr hanes hyfryd hwn am Iesu yn glynhau'r dyn gwahanglwyfus,
Fe welwn ni fod yna drefn yn y fan hon hefyd. O gael Iesu i'w gynorthwyo, oedd na drefen i'w dilyn. Y cam cyntaf gymrodd y gŵr hwn oedd estyn mas at Iesu. Dyma'r adnod. Daeth dyn gwahanglwyfus ato. Estyn mas at Iesu. Does dim dwt bod y gŵr hwn wedi troi at bobl eraill mwyn dod o hyd i ryw fath o ryddhad o'i ddolir. Ond pryn y cafodd lawer o gydymdeimlad, heb sôn am wellhad. Wedi'r cwbl, roedd y gwahanglwyf yn cael ei ystyried yn rhywbeth aflan nôl yn yddiau Iesu. Bydd neb am ddod yn agos ato fe, heb sôn am drio ei helpu fe. Mae'n syndod i fod yn naw gwbl a dyd y gwir, oherwydd roedd y sawl a chanddyn gwahanglwyf fel arfer yn cael ei halltudio. A mae'r enw ei hunan yn ddigon yn dywe, gwahanglwyf, gwahanglwyf, clwyf sydd yn gwahanu bobl oddi wrth bobl iach. Bydde bobl yn dod â bwyd iddyn nhw o bell, bydde'r gwahangleifion yn estyn mas at unrhyw beth o'n nhw'n medru gael, ond nhw'n dibynnu ar eraill, ond nhw'n byw ar drigaredd bobl eraill. Beth amdano ni heddi tybed? Odi ni'n ddibynnol ar eraill? Odi ni'n gyfarwydd ac estyn mas? Wel, wrth gwrs ein bod ni. Mae'n amhosib byw heddi heb gorfod estyn mas at bobl eraill. Ar gyfer ein cynhaliaeth o ddydd i ddydd, ein bwyd neu'r enghraifft, i ni'n estyn mas at y sawl sydd wedi tyfu'r bwyd, neu sydd wedi pobi'r bwyd, neu crasu'r bwyd, neu coginio'r bwyd, neu wedi paratoi'r bwyd, neu wedi glido fe, neu wedi werthu fe. Os ydyn ni'n teithio, i ni'n estyn mas at y gyrrwr tren, neu'r gyrrwr bws, neu'r sawl sydd wedi difeisio'n car ni. Yn wir, i ni'n treulio'n bywydau cyfan yn estyn mas at eraill, heb yn wybod i ni mewn gwirionedd, oherwydd fe fyddai'n gwbl amhosib i ni fyw ond i bai am ein dibyniaeth ni ar bobl eraill. Ac os i ni'n gorfod estyn mas at bobl eraill i'n cynnal ni, pa faint mwy ar angen i estyn mas at Iesu, bara'r bywyd, y dŵr bywiol, y bugel da a goleini'r byd. A dyna'r cam cynta y gymerwyd gan y gŵr hwn, estyn allan at Iesu Grist. Yr ail gam y gymerodd oedd ceisio Iesu. Ceisio Iesu. Os mynnu gellu fy nglanhau, medde'r gŵr wrtho fe. Nid e jyst gofyn Iesu oedd e'n gwneud fe, oedd e'n ceisio Iesu. A mae Duw wedi gwneud yn gwbl glir i fod am i ni ofyn a chwilio darganfod. Gofynnwch ac fe roddir i chi. Ceisiwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir i chwi. Oherwydd y mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r sawl sy'n ceisio'n cael, ac i'r un sy'n curo agorir y drws. Mae Duw yn dyheu am glywed ein ceisiadau ni. Ond gweitha'r modd, dyna'r unig bryd mae llawer yn cysylltu ag ynddo fe. Does dim rhyfedd i fod e'n gofyn i ni geisio fe. Neu falle bydde fe byth yn clywed oddi wrthon ni. Siaradwch â Duw. Dwedwch wrtho fe siwt i chi'n teimlo. A ffidwch a bod yn swyl. Sgyrsiwch ag e. Gwrandewch arno fe. Mae Duw yn dyheu am gynnel deialog gyda ni. Gwnawn ein deisefiadau'n hysbys ger i fron, a derbyniwn ei arweiniad drwy i ysbryd glân. A'r trydydd cam a gymerodd y gŵr hwn oedd adnabod Iesu. Dyma'r adnod, daeth dyn gwahanglwyfus ato ac erfyn arno ar ei luniau. Ar ei luniau. Dros y ganrif ddiwetha, mae'n ymdrech wedi bod gan rai i ryw israddio Iesu, i fod yn athro dylanwadol neu yn athronydd yn unig. Ond mae Iesu'n fwy na hynny. Mae e'n fwy o lawer na hynny. Ond y cwestiwn yw, pwy ydy ni yn dweud yw Iesu heddi? Gofynnodd Iesu'r union gwestiwn i'w ddisgyblion 2000 a mwy o flynyddoedd yn ôl. Pwy ydy chi yn dweud wy fi? Fe gafodd ei ymatebion amrywiol yn do. Beth yw'n ateb ni tybed? Odyw e'n rhyw ddyn bach neis?
Neu ydw e'n berson a chanddo wirionedd a rithrol o fawr i'w rannu â ni. Ai ryw arweinydd bach tebyg i arweinyddion eraill y byd yw e, neu ai arglwydd ein bywyd yw e. Os nad yw'n arglwydd arno ni, felly wy'n ofni yn bod ni wedi colli'r cam ar yr hewl i fuddugoliaeth. Adnabod Iesu am yr hyn yw e, mewn gwirionedd yw'r allwedd yn dyfe. Estyn mas at Iesu, ceisio Iesu, adnabod Iesu, yr un anillodd y fuddugoliaeth fwyaf eriod, a hynny nid ar faes chwarae, na chwaith mewn stadiwm, ond ar ben bryn digon hyll, y tu fas i fur y dre, bryn Calfaria, Golgotha, gan goncro'r gelyn pennaf, sef angau ei hun. Codwn i gwpan ef heddi, cwpan buddugoliaeth a chwpan iachawdwriaeth. Amen. Wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl dy dangau loes, pryd hyn rwyfan dibrisio'r byd, a'r holl o gonian syanddo i gyd. Nad i'm ymddiried drabwydd byw, ond yn dy angau difyniw, dy boen ei di a farol glwy, cael fod yn ymfrost i mi mwy. Dyma lle'r ydwydd ar brynhawn, rasus a'i disgleirion llawn, mil o'r unweddau yn gytun, yn prynu'r bwrdd giliedig ddyn. Pwy'n a llawenydd dan y loes, tristwch a chariad ar y groes, ble by'r unweddau fel y rhain, erioed o'r blaen, dan goron ddrain. My fi a berth a fer dy glod, bob eilyn sydd o dan y rôl, ac wrth fyfyrio a dy waed, fe gwymp bob delw dan fy nraed. Ein braint ni yw cyfarfod o amgylch bwrdd yr arglwydd, ac mae yna groeso i bawb sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno ni wrth i ni rhannu'r bara a'r gwin hwn yn awr. Gadewch i fi ddarllen geiriau sefydlu'r swper yr arglwydd. Mae yna sawl cofnod ohono i gael wrth gwrs yn y Testament Newydd, ond wi am ddarllen y cofnod hwn, cofnod yr apostol Paul. Mae'r darlleniad felly yn dod o'r unfed bennod ar 10 o lythyr cynta Paul at yr eglwys yng Nghorinth. Oherwydd fe dderbynies i oddi wrth yr arglwydd
yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Yn yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro rafwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, edrych arno ni nawr o Dduw, wrth i ni gyfarfod o amgylch y bwrdd arbennig hwn. I ni diolch i ti arglwydd am y pryd bwyd hwn, ac am yr elfennau naturiol hyn sydd o'n blaen ni, y bara a'r gwyn, sydd i'n ffydd ni yn arwyddion gweladwy o gorff Iesu a ddryllwyd drosom ar y groes, ac o waed Iesu yr hedodd ein mwyn. O dad nefol cyfeirian meddylia'n calonau nawr tuag at Galfaria, tuag at y bryn tu fas i'r dre, ac atgoffa ni arglwydd pa mor ddrud i ti oedd cadw'r byd. Fe gofiwn ni am y gwawd, fe gofiwn ni am yr achos llys, fe gofiwn ni am y bicell fain a'r goron ddraen. Ond fe gofiwn ni hefyd arglwydd wrth i ni feddwl am y groes, am atgyfodiad buddigoliaethus Iesu ac am fuddigoliaeth bore'r trydydd dydd. Diolch i ti arglwydd ein bod ni'n perthyn heddi gymdeithas fuddigoliaethus yr eglwys. Newyddion da a ddaeth i'n bro, hwyheiddiant gael ei dwyn ar go, bod Iesu wedi cario'r dydd a chai'r carcharorion fynd yn rhydd. Derbyn ein diolch felly arglwydd, aros gyda ni weddill oriau'r diwrnod cysegredig hwn, ac fe gyflwyno ni i ddofal di bawb sydd yn wynebu'r oriau hyn mewn ofn a phreder a phoen. Gwna ni arglwydd yn dystion dewr a gwrol dros y gwir, a helpa ni arglwydd i gamu ymlaen yn hyderus gyda'n ffydd a'n gobaith yn o ti. Ond am yr eiliadau hyn yn awr o dad, fe ymdawelwn ni yng nghwmni'n gilydd a gerdyfron di, ac uno mewn gweddi i weddio'r weddi y ddysgodd Iesu i ni. Ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddywn unau i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, can esteiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef a gymrodd fara, ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dywedodd, hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri er eich mwyn chwi. Cymerwch bwytewch, gwnewch hyn cof amdana i. Ac yn yr un modd fe gymerodd gwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Yfwch bawb o hwn. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio threithi glod? Dyma gariad, na dan angof, tra bo nefoedd wen yn bod. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa hon heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.